Jahtu Su mare Hkalup Hpung nawku jawng wang hta shanu shingbyi nga ai hpyen yen ni a htingbu htingra dum nta gaw gap ai masing hpe naw jahkring da ai lam, dabang ling nga ai salang ni tsun ai kaw na chye lu ai. Hpyen yen dum nta gaw gap ai lam hpe, 2021 ni shaning nnan kaw nna hpang nhtawm, hkrang shapraw sa wa ai rai tim, Myen mung a mung masa lam hta hkan nna n lu gaw gap shi ai re, KIA hte Myen hpyen dap ni gasat gala majan bai byin wa ai majaw mung, hpyen yen ni hkrit tsang ai hte, hpyen yen dum nta gaw gap ai lam hta dut dang nga ai lam, dabang lit nga ai salang langai tsun ai. Nye hte ndai ni yan hte, hkungkap nan hte yan n de ga ni ma, n de ga ni, ting nan ni yan hkam hkam ga ni ma shaw ya ai ban ni hta yan, ai ting tawn ya ma ni ma, yan hkring ta ya ma ni ga ni yan shaw ma ya ma hkyan de, ni ga ni ya hte yan ya sa ma n san ma, anhte ni ga ni ga ni, ni ya sha, ni ya ya ni ya yan ma nga, ni sha bai ting, bai ting jan hpa, kadai bai ni ga ni ya ma, ni na sha ya ya, ni jan ting jan shi bai ya ga a, bai ni jan bai ting ma dai. Lai wa sai March ta 12 ya shani hta sha, Jahtu Su mare makau, Sanpya mare kaw, KIA hte Myen hpyen dap ni gasat poi byin ai lam nga ai re hte, March ta 18 ya shani hta mung, Danai Lidu lam, Tingkawk mare makau kaw gasat poi byin ai lam nga ai re. Ya aten Myen hpyen dap maga na gaw, Danai Lidu lam mayan hkan nga ai mung shawa ni hpe, Myen hpyen dap hte Pyithu Sit ni nga ai shara makau hkan, nsa hkawm na matu mung tsun da ai re hpe na chye lu ai.